Кулун тутар 14-үс, 15 күнүгэр Дьокуускайга 14-үс төгүлүн буолуохтаах Саха сирин дьахталларын съеһигэр делегаттары талыы үлэтэ билигин бары улууска барар. Республикатааҕы тэрийэр комитет делегаттары таларга туох да хааччаҕы туруорбат, сааһыттан, общественнай эйгэҕэ үлэтин ыстааһыттан тутулуга суох, делегация састаабын уопсай сүбэнэн улуустарга, куораттарга отчуоттуур, быыбардыыр конференция иитинэн бэйэлэрэ талаллар. Бу туһунан дьиэ кэргэн политикатыгар уонна ыччат дьыалатыгар министиэристибэ пресс-службата иһитиннэрэр. Улахан оргкомитет мунньаҕа буолбута. Бу оргкомитет быһаарытынан 520 делегат диэн квота уже ылыллан турар. Бу оргкомитет быһаарытынан уонна бу координатордар диэн биһиги министерствобыт даҕаны этиитинэн биһиэхэ туох да критерий диэн суох. Ол ата хас биирдии дьахтар бу бэйэтин үлэтин улаханнык активнайдык кыттар, биир да сыл, икки да сыл үлэлээбит буолун общественный дьахтар хамсааһыныгар, ийэлэр хамсааһыннарыгар уонна бу республикаҕа оттон бэйэтин улуус үрдүнэн бэйэтин бэйэтин үчүгэйдик көрдөрүүлэрдээх уонна улууска бэйэтэ улахан авторитеттаах элбэх оҕолоох ийэ буолун кирэр былааптаах делегат быһыытынан.